no bo joto chini Bru Kaskau no sni ya nuh yamo pho tong na, chini bo Kaskau khe bo chini government secretary rimo Kaskau khe bung nung bahcha phnuh ni. Joto yak phasa bahcha ye khoh de. Joto yak phasa bahcha ye khoh de. Bo ha chini Bru Kaskau sara Tripura ni government chung no secretary rimo Kaskau. Akhe bini loge loge achouhmung riphi nai. Chini Bru jati ni hampanda baoh wo tuisa ye nai kolwe tongnai chini bo Bru Songrongma Mthoh ni sadharon sompadok bromnang Ayung GS Khonoram Reang. Bini baoh pho sa bahcha ye sa. Je phakho di joto hambai khakchang ha. Akhe bini loge loge snimung riphinai chini Uttor Dergang ni haphai, haphai Chaudhary no Uttor ni hakchama ni bung phaimo se, bung no bo sa bahcha ye porichoi ri khe hamnai. Yakpha kholai ri sa. Achouh di bo tre le yakpha khohmai ha, achouh di yo. Tre keha, ason grohon khe riphinai Toiksoma haphai ni, bo khe Teilamura. Teilamura ni hok, bung khe Toiksoma haphai Chaudhary. Joto yakpha kho ye somorthon rilai di. Bini loge kabo phinai chini paithaohmo Komolpur haphai Surma, Surma pho yag phi ou, Komolpur hing khe paithaoh ha chini. Ajang Debbarma para jila bang wo Surma haphai Chaudhary, bung no pho no bahcha ye sa porichoi ri. O bo bung. Surma haphai. Bini loge wo tre mai phi ou, Korbo haphai ni member. Mulo maya tha bung no. Bung no poisa ya tha bung no. Bini loge kabo phinai Omorpur haphai ni yaksong bromnang Robindra Reang. Bo ha Omorpur haphai ni. Tre keha mai phai phinai chini Omorpur haphai ni no member bromnang Gori Shankar Reang. Bon loge wo tin loge mai phai phinai Gonda haphai ni haphai Chaudhary, bung no pho no porichoi ri ya, achouhma grohon khe, achouhthai grohon khe no mo kabo. Tre bini loge kabo phinai broi ni ong ye Omorpur, Omorpur member, haphai ni member yo bromnang Boironti Reang. Bromnang Boironti Reang. Bini loge kabo phinai broi mthoh ni Central Committee ni bromnang yo president yo ato Betarma. Akhe chini president broi mthoh ni ong ye, atoi koni kanma pho, bung ro phai mi ya buskang wo. Arpho chini aro achouh tong ou, bini baoh bo sisi yakpha kholai de. O jang no achouh tong ou bini kha. Bung ro wo, bisi sustong ya khom o bung phai mi ya ro. Hing khe joto no khaksa ha. Phrung yaphai o nang no, taoh wo chung yaphai nai. Welcome basom ba o, bono nono ri nai. Rang la ri ada. Welcome basom. Nono ri nai. Ang short khe sa ye no, ang no yaphai nai bung no, ang no welcome basom ri nai ha. Tini yo bo Isor ni sokti bai khe ye, Isor ni nokhla wo chung thunglai maimo, bo keha chini Bru ni keha sokti, chini hampanda ba, pa all side dik diya. Jati ni hampanda bo naikol ye, chaya nuya o somoi yo bung ongkhaoh ye chini jati ni bo tuisa ye tang ye tongnai. Bini bo chung waiha jakpha chur khe khoh wai ga de waiha. Ayo no mosto chung proud mari ou. Bung le bo asi pa all tongni mankhlai bung khe somoi rimai ya. Chung khe somoi rimai ya. Tang le tang wo somoi rimai ya. Tini yo chung 100 ni upor thaoh ya chung list klái phai ha aokchai. Phaiso phaimo la si phai mi ya tong. Are bo to bini khudi no khnanai, bung no yaphaih nai, bung no no jora yaphaih ha. Tini soroniyo sal, bkha tongma sal, chini Bru dopha ni ekta subo din, 13 February 2026. Mangmo tini bo soroniyo subo din mahi. Bo sal wo chung semai theke no bo Apa Longdrai committee ni buskang wo chung state level, rajyo bhittik Longdrai puja hing ye chung udjapon khe ou. Ebong ro Tripura sorkar ni montri rao phai ye bono state level hing ye declaration ba udjapon khe nang ou. Abo ni butrung wo thaklai pho no chung bo 13 tarik wo no chung tini bo Longdrai puja khelai ou. Tini bo Longdrai puja ni upolokhe chung kau salaimo panda, bo panda ni soba ni sobhapoti totha chini Bru somaj ni somaj odhipoti, ang bono bari khe aini bektigoto pokho theke kha kaham khakchangma ebong khulumma yaphai ou. Mangmi khe chini somaj ni odhipoti bung, chini somaj ni odhipoti no chung sorman ri ya khe, sroddha ri ya khe, tre being dopha, tre being jati rao le ri ya, chung skang ri nai nangnai. Bo ha chini prothom chung bchila nai nangnai, chung uaingsouh nai nangnai. Loge loge tini ang bari khe kha kaham khakchangma yaphai ou, bibhinno dopha, bibhinno chini ko haphai ni, bromna haphai chudri rao, tang jora wo chini 17ta haphai chudri khe ou sara Tripura wo. Taoh wo char pachta haphai ni chudri rao bro tongphai ou. Ebong khub khakchangma ni kau je chini hakcha hakcha Kanchanpur theke suru khe ye, chini Soma theke suru khe ye, tarpore chini Kamalpur theke, aroni theke ni haphai chudri rao bo tini rao phai mai phai bai ye, mosto chini mthor pokho theke nono kha kaham no mai phai ou. Ebong tini rao chung bo bangma khe, tini rao chung achouhlaimo ni mukho uddesho je phai mai phainai rao, bibhinno zaga ni phai mai phainai rao, abo brao no pho ang tre bari bari khe aini bektigoto pokho theke ebong mthor ni pokho theke nono bari khe phai kaham, kha kaham, khakchangma yaphai ou. Tini boro thunglaimo ni mukho uddesho khe tma, bo zaga 1986 sono chung Bru Songrongma Mthoh ni uddugo chung boro bono blung ari siyang tongmo no hoglai lai ye boro Longdrai mondir bo steh khe kai. 1986 son theke chung bono khali proti bosor waiha waiha puja khelai jao, bodei khe le khelai mai ya. Sudu tong ralai ou ba bosor baro lai ou. Abo dei khe khe ye jokhon 2005 chini Forest Act, mane bono doptor ni ain motabek je patta ri mani sujug subai ni khe, chung aphuh Bamfront sorkar amolo chung bono patta ri ni thung ye chung kabo ha ba chung abedon khe ha. Kintu chini dukher bisoy, chung aphuh chung no kuno patta mai ya, bibhinno babe, bibhinno babe ya ya. Kintu ro no joto nuh khna, chini uklau wo ro cha ek kani ba sua kani toi, ekjon ni mung wo patta ri ou. Bo ekjon sorkari kormochari, ang kuno i sami ba bono kmang mi ya phi chung no ri ya, kmang bo abo sam kau ya. Being mai phi tha, kintu chung mai ya. Abo dei khe todaninton sorkar amolo chung no sa bonchito khe ou. Pasapasi jang buskang nai di, Buddho mondir brao pho 10 kani brao patta mai ou. Ujang nai phi nai di, ajang khe jabo bo chini minority hingnai rao, jara Khosai rao, Lungi rao, brao le 72 poribar kau. Rao kuno lekha kroi, pora kroi, bibhinno babe illegal mane oboidho babe brao nouh hu tang dalan thalan tang tongnai, abo dei rao pho tong ou. Jai hok, abo dei khe chung ro mondir tang tong ou, kintu bar bar jokhon saing pho no mai ya ong khe, ta bo koyek bosor skang khe boro ekta sorkar ni doptor ni madhyome ro prochesta ong ha, boro ekta motor stand khe nai hing ye. Motor stand khe khe mane boro bibhinno rokom chesta ong ha, waiha chini ro ekta shed tong ou, ro chung achouh ye santi taohlaimo, santi taohma shed hing chung ro bananglaimo tong ou. Abo no horja wo bo abo shed no rukhe ha, onek kisu khe phai ha, onek chini mthoh ni against o brao case tase bo khe ha, je chung jur khe ha dokhol khe mi, ei khe mi, bibhinno rokom ghat protighat khe ha. Are mo no chung kintu kuno mote domai pho thanng ya, kuno mote kri pho thanng ya, kuno mote ongsi pho thanng ya. Abo dei khe no tang jora chung bo chini bo Longdrai mondir pho no rokha khe tong ou. Loge chini Songrongma mondir tong ou, aro bo chung sale zaga bang ou, prai 8-10 kani tui kanai. Tao tre talsa chung dokhol khe tongmo tong ou. Bodei khe no chung aste aste, jemon, brouh jodi se chini shokti tong khe, jonobol tong khe, chung jodi se jonogon ni support tong khe, chung bodei khe no sorkar bai pho no chung fight khe mai nai, sorkar ni thing pho no dabi khe mai nai, bodei khe no chung, bodei khe no chung chini Bru ni bagoi ekta sompod sristi khe mai nai, Bru ni bagoi ekta zaga chung toiri khe mai nai. Bo ha joto Bru rao ni ba chini Bru rao ni jonogon ni phaing, bo phaing mai khe no chung ache khamai nai. Jai hok, abo ha ekdik, tre pokhantore tre ar ekdik khe tao je bortoman o chung je bibhinno somoi bibhinno rokom sa ou, chini mukho dabi khe Agartala wo je chung ama Songrongma ni je ha, chung no oitihasik babe chung no wainoi khe suakani, suakani khe wainoi dak khe chung no arai kani ha ri ha. Abo arai kani ha wo chung prothom khe chung no nini 2012 wo ri yag ou suakani, ebong 2018 wo suakani, mot arai kani. Abo chung tma saing, chung saing ou je chini Bru rao le sara Tripura wo joto dopha ni slái uklau klái tongnai rao. Chung no Agartala wo thanng hing khe sithai zaga kroi, ringla thai kroi, kuno rokom basa thai zaga kroi. Bini le Buddhist rao le Buddho mondir thanngmai ou, Jamatia rao le Jamatia rao ni brao alada nouh tang tongmo tong ou. Chini Debbarma, Tripuri, bibhinno dhoron dopha rao le brao le Kumari mondir, Tripusri, abo rao thanng khe brao le pradhan mai ou. Chini Bru rao le kuno khani chung abo dei khe kuno shelter pho mai ya, chung le pradhan no pho mai ya. Abo ni bagoi chung sorkar no dabi khe ou, jehetu chini mung wo zaga tongmo ba, chini Bru rao pho taoh le sasi le lekha pora pore sa ha, kaham kaham satro rao pho tong ou. Kintu kaham satro tong pho, lekha pore pho chini Bru rao ni khe obosta chaya. Nouh bara 10,000, 12,000 khe la chung pore mani kuno sujug kroi. Abo dei khe pore mai ya. Abo bo chung sa ou, chini Bru rao no, broi rao ni bagoi 100 seat, chla rao ni bagoi 100 seat khe jodi se chung no boarding tang ya khe, aro chini Bru ni bsa rao jara gorib, medhabi tong ou, kintu gorib, rang kroi, poicha kroi, brao nouh la pore mai ya, ba bara tong mai ya, abo dei ma rao no aro hostel tong ma bo ye chung dabi khe ha, dirgho din dabi khe ha, bibhinno rokom chung no ojuhat no, chung no nrao ni ha wo le chung no tang ri mai ya, bere nrao ha no chung tang ri khe ba nrao la nai, nrao jodi se chung no ha ya phai ri khe chung tang ri nai, bibhinno rokom abo dei khe salai ha, ekta memorandum of understanding khelai na khe bo chung boi yo hing pho no sa ha, kintu abo doptor boi ya, abo dei khe bibhinno rokom ha. Tini ekta oitihasik din hingmo ni mukho karon khe bo, tini chung ro Isor Apa Longdrai no totha chung masa kthamma rao pho hing ou, ba Longdrai pho hing ou. Bishesh kore chini kau bai le chung le masa kthamma hing ou, jemon Mahadev, Parvati, Shiv, Parvati ebong Ganesh. Bo troi dev devi no tini chung ro bhokti sohokare kau ralai ha, ebong puja parbon khelai ha, prosad rilai ha. Abo dei khe jokhon khe ha, tau chini aokchai tini mosto, bini chini aokchai kaukmathai chung khna ha, ebong chung pho no khub sontoshjonok bini kaukmathai, bini chal cholon bab bongi, ebong je puja khemo ni poddoti, abo no chung mosto sroddha khe ma tong ou, khub Isor no bhokti khemo ni khe ma tong ou. Abo jokhon tau chopai ye, taingpai ye, nini mbu pho se naimai ya khou, chung to tau nai ou, kintu abo naimai ya khou ni skang wo, chung no direct ekjon officer telephone khe ha, are nrao ni zaga ba, ko nini Bhagat Singh uklok dong phi khamo, nung Songrongma ni general secretary de khe ang no ma hing khe, are nrao ni thing yo ba boarding mani lekha baihkhouh ha le, nrao abo, taoh nrao ni abo ha wo geotagging ong nai, nrao ni taoh le keha kuha bo atkai ya, nrao ni abo ro jepho boarding ong nai. Are hing jokhon khubor mai phi thanng ye, to, ekta Isor, tini chung no je biswas ba khe, chung Apa Longdrai no chung puja parbon khelaimo ni loge loge no chung no bo ekta sukhobor di ang bo ye chung mosto Isor no biswas ong ou ebong asa khe ou, taklai bsing yo no ba bo 5-6 mas bsing yo no chini abo hostel no suru ong nai, hoito pain le borsa koi no le bari thanng nai, ani bo jehetu suru ong thanng khe chini ekta achievement phai nai, sara Tripura wo chini Reang rao dei khe kuno dopha ni Agartala wo ha kroi. Jamatia rao tong no te brao le jur ya, brao le khas no jur khe dokhol khe lam se. Kintu chung le oitihasik karone wo, sei Maharaj Ishan Chandra Manikya amolo chini ama Songrongma ni ha, todaniton Bamfront sorkar ba abo ni skang sorkar, chung no ma bo se mani, chini bo Uma Mohisur mondir no brao onnai babe je ha rimo, abo ni phol sorup chung no ha arai kani mari ha. Abo bo chung gorber sui samai ou, chung le Reang rao le Agartala wo arai kani ni ha bagra, ebong chung Bru Songrongma Mthoh ha bo ni sole authority, mane asol odhikar khe chini boro. Abo bai abo ha maimo chung, bo ni khe broi rao ni hostel, chla rao hostel, ebo ekta Bru rest house. Aboro chung kuno onno Bru rest house ya, Bru rest house hingma khe nai, kuno dopha no aro prodhanyo ri ya chung, chini ha, chini Bru rao jodi se Agartala thanng khe, ruk suk klái khe, bibhinno rokom wo jodi se chung Agartala thannglai khe, kuno abo tongthai kroi khe chung aro chini Bru rest house wo phai di chung bo, chini bo Bru rest house tong le aro Bru zaga thannglai nai hing ye chung ichhakrito babe chung aro thanng ye asroi lamai ou, chung thimai ou, bo ong ha chini gorbo, bo ong ha chini achievement. Khe tini ro tini ni chini je program khemo tini se chung ro opening wanma kau, emo tini se chini start wanma kau, kintu ekta ro somosya phai tha ha, chini je ro chung dui jona no bano ou, chini jonojati ni montri khe bung khe udbodhok, ebo PTG ni minister Shukla Charan Noatia khe bo, bung khe bo prodhan otithi. Tini no phai ma kau, kintu emon porjay ong tha ha, chini jonojati ni montri totha chini Bikash Debbarma khe tini khe bung kuno mote phaimai ya, tini bung Kanchanpur ma thwinai, bini pho program tayar ong tongmo ba, tai khemo ba, program chokau khemo ba ye, bung khe saha, ang jehetu 13 tarik thanngmai ya ba, ang 12 tarik thanng sinai, 12 tarik wo nung sa bebosta khe sdi hing khe ba, bini kau pho chung lari nang phi tha, karon bung bai pho chung onek kaham somporko sthapon khe tei nangnai, bini thing chung saimo gbangma tong ou, ebong onek kisu chung tini mai pho tong ou, ebong buskang pho mai nai, abo dei khe gbangma chini tong ou, abo mo ye miya chung ro toni gori khe chung brouh prai 200 rao kakhna, miya ro chung achouhlai ha, bung bo phai ja ha, phai mombati so opening khe khui na ha, kau lam salai ha, onek kau sa ha, bo taoh wo hostel rinai, tribal welfare doptor no miya bung sa na ha, ang abo inclusion khe hingmo bai no, tini loge loge ekta sukhobor mai thanngmo ye, bo bo no chini ekta sottota, ebong sottota bai madhyome no chini bo samung ta nai hing ye chung asa ma khe ou. Pasapasi tre chung saimo tong ou, sara Tripura wo 2270 ta poribar no chung rubber ri ya ma goto bosor wo mai ripai ya, skang bosor wo chung 800 bsa tang mai ha, sara Tripura wo, jemon Toisoma mai ha, nini Matarbari mai ha, tarpore ro mai ha, tarpore Omorpur sa mai ha, Korpur sa mai ha, abo dei khe motamuti 800 poribar le chung ri ha. Taklai khe joto ta goto bosor ong ya ma abo 2270 poribar no taklai chung government ba tribal welfare doptor ri nai. Abo bo ye miya pho bung ro kau ri na ha, jokhon Jesto Asar Srabon maso khe jokhon watoi phai nai, abo season no chung o je chini list tongmo abo obosoi ri ya nai. Bo chini tribal welfare doptor pho no chung khe na ha, tre bibhinno rokom tribal welfare doptor ro chung ekta rest house ba pilgrim shed, bo songrongma zaga wo chung jokhon chini state level songrongma puja ong khe hajar hajar brouh phai ou, hakcha hakcha ni brouh phai ou, kintu chung tongthai zaga ri mai ya, kuno shed kroi, suda achouh anma zaga sisa mai ha, abo bai kuno mote ong ya. Abo bo ye chung sorkar no chung sai ha, ro ekta mane duitala ekta pilgrim shed, mane jara phainai rao, punnarthi rao, jara dormarthi rao, jara chini bokto brindo rao tong man bo ye, abo keha shed ma tangnai hing ye chung dabi khe ou. Ebong abo motamuti agai tong ou, ebong prokarantore sale somoi nangnai, kintu aste aste abo ong nai. Bo ha ekdik dia, tre ekdik dia chung chung ha dirgho din, chung Bru Songrongma Mthoh, non political mane orajnoitik, dhormo niropekkho, chung je kuno dhormo no pho chini Bru rao ni khe chung sroddha khe ou, sonman khe ou, chung le katemo kroi, chung le keha no bo kate ya, kintu bibhinno chini dhormo bolombi rao songrongma hing khe ada katenai pho tong ou, abo brao kate pho tong thou, kintu chung kuno dhormo no pho kate ya, chung soman babe sroddha khe ou. Abo bai chung nuh ha, chung Songrongma Mthoh ha, chini porompora, sung waksung je chung tui saphaimo, je chung saphaimo, je chole saphaimo, abo no chung chole de nangnai, abo no chung kma thanngmo no uchih punoddhar khe nangnai. Abo dei hing chung ye chung aokchai, aokchai rao no chung prodhanyo ma ri nai. Aokchai kroi khe chung kuno mote chini puja parbon khe mai ya. Chung ekta nouhkhong wo abu sing pho se chung aokchai kroi khe kuno mote abu pho simai ya. Kuno ekta chini somaj ni je kuno ekta onusthan pho no chung chini aokchai kroi khe khe mai ya. Pasapasi chung purbe purbortono porompora babe chung ma khe chini le, mane doctor treatment no le khub kom se purbe le, doctor treatment sara chung boido rao, kobiraj rao, abo dei rao bai se chung onek biaram krak krak bo se ham tong ou. Taoh pho chung si ou je onek biaram, onek rog, je doctor bai ong ya ma, abo chini kobiraj rao bai ham tong ou. Sadharonoto chung ekta kau samai yo jaundice jodi se ong haing khe, abo doctor wo thanng ye saline melain ya khe abo risk ong thanng ou. Kintu chini boido jara kobiraj, jara kaham treatment khe mai nai, aro chini loge yo tong ou, chini Kanchanpur gra ni Habai Chudri, bini thing yo certificate, bung kobiraj khemo, ayurvedic treatment khemo, boido raj hing ye bini thing yo gbangma certificate tong ou. Bodei khe certificate tui tongnaima rao bibhinno rokom, bibhinno rokom tong ou. Abo dei ma rao no chung choung ha, bo no chung sorkar ni thing yo chung jural babe dabi khe khe, chung bo no nischoi ekta lama baihkhouh ni mai nai hing ye. Chung salai ha, prothom upojati kolyan montri bai salai ha, bung sa ha bo aini pokhe pa sombhob ya, bo to nung mukhyamantri bai, nung mukhyamantri bai ma salai nai. Mukhyamantri bai salai ha, mukhyamantri bo kau salai ha, bo le nung saimo le jothartho karon le tong ou, ani pho bo to hothat khe to rimai ya, bo ni alada kung doptor taoh khulai ya kho, revenue department no bo taoh apatoto nai tong ni hing ye chung bo no ri tongmo tong ou, amo chung revenue doptor bai ma basa nai, bo nini governor totha, mane rajyopal, rajyopal madhyome jodi se kuno comments phai khe, kuno proposal phai khe, kuno kau phai khe, abo no ta chung mulyayon khe mai ou, abo no chung dam ri mai ou. Abo jokhon chung khna ha, chung kisi din skang, 2 din, 3 din kaha tini, chung rajyopal si thannglai ha, chung char jona protinidhi, aini loge thanngnai o Khochen pha tong ne, nung thanngnai aini loge yo, bung keha, tre chung tin char jona khe thannglai ha. Thanng ye chung charter of demand ba ekta nini demand chung soi ye bung no skang pho no ri ha, uchih chung tinang thanngphi ha, abo dei khe chung wainoi waitham trial khe khe chung no nini permission ri ha, appointment ri ha, thannglai ha. Chini charta dabi, prothom dabi khe bo je bo zaga, je bo bibadito zaga, boro kuno mote boro motor stand ma khe ya, boro chini mondir tong ou, bo no chung 1 number dabi. 2 number dabi, Uttor Tripura wo, abo Kanchanpur tongnai rao, Kanchanpur phainai rao brao kaham khe si ou. Chini Uttor Tripura Betaleng si, chini Siblaikhong mondir, abo taoh jung ya, onek bo kcham, abo rao tma khe ya, skam rao bai abo chini mondir no speh ha, onek kisu lansona khe ha, bigroho nosto khe ha, trisul rao skopai khe ha, aro soi tang ya ha, bilai tang ya ha, bibhinno rokom chini mondir no, abo no brao chini je pobitrota abo no nosto khe ha. Pasapasi abo chini mondir zaga wo brao bibhinno bhabe dokhol khe man chesta khe ha. Ebong chini mondir no sphai ha, skam rao ni aro ni chini Bru ni upor wo ottachar khe ha, bibhinno rokom chung je khnamo, chung je thanngnaima ajang chini samung tangnai rao tong ou, Kanchanpur ni hoito Habai Chudri to sale sinai, ajang skam aro pho se, Mizoram sthaoh ya aro pho brao skam ni mmung phai ya khe, brao abo no accept phai khe ya. Skam aro houh cháphi pho, skam no se poicha ma ri nai. Abo asuh se julum khe tong ou aro. Ani pho kintu chini Bru rao abo samai ya. Ebong brao mmung bo pha di hing khe abo no ma pha nai. Ebong aro Christian sara chini bo sangsai hing ye kau se ma sa ya. Abo ni tongmo no chung aro chini rajyopal khe chung dabi sa ya. Bo ottachar bo bondo ma khe nai. Ebong aro kuno police camp kroi, kuno TSR camp kroi, aro bo ya aro brouh krimi maha pho kau sa rao ya. Abo no chung dabi khe ha, aro permanent, sthayi bhabe TSR camp ma khe nai, police camp ma khe nai. Abo hing ye chung dabi jokhon khe ha, 3 bosor kaha taoh wo aro ekta camp khe tong ou, abo camp kintu taoh pho no mane permanent ya, sthayi ya khou, temporary khe ye, jowan pho besi bangtha ya, 10 jon achouh ri ya tong khou. Chung abo no dabi khe ha, abo no purno mane bibechona krome abo no temporary ni poriborte permanent police camp ba TSR camp ma khe nai, ebong porjapto porimane jowan ma khe nai, ebong aro bibhinno toi nuh ma khe sidu khe ye abo dei khe chung dabi khe ha, abo 2 number. 3 number khe tabo chung boido ebong okchai. Chini Bru ni, chung le porompora bo se, bo bai se chole sa phaimo ba, abo bai brao no honorarium ba remuneration jeta Ingreji bai himo, mane sanmanik bata. Bo le kuno beton kau ya, sorman ma ri nai, sanmanik bata ma ri nai. Abo bung jodi se bura buri buchouh pho ba bata pho mai tong thou, bibhinno rokom bata pho mai tong thou, kintu bung okchai ni bo khe ekta sanmanik bata. Jemon ta chini Kaskau rao, bung ekjon kormochari retire, bung ekta bini pension mai ou. Abo khe ekta pension mai phi tong ya de. Kintu ani pho jehetu bung somaj ni odhipoti, bung abo chini je sanmanik bata pho bung mai ou. Thik bodei khe, jata rao je okchai ong tongnai rao, bura buri ni bata mai tongnai rao pho tongnai. Bura buri bata mai pho kintu bung no le aokchai ni bata le sonman le ma ri nai. Aboro kuno, bo le bura bata mai tong mi bung no le rimai ri ya, ma bung no le rimai ya, abo dei hingmai ya. Bo khe ekta remuneration ma ri nai. Abo dei khe chung dabi khe ha, hing khe chung miya ro Rajyapal ni je secretary bai sungphaimo, aboro chung Rajyapal bai jokhon malai bo sung ou, Rajyapal, are ta nrao se ko keha bo kuno community bo dei khe keha bo dabi khe phai ya, nrao Reang rao se skang khe phaimo, bo dabi to khub juktigota tong ou, jothartho tong ou, kintu ta nrao sudu Reang saing khe Reang no jodi se ong sa khe le, being pho no ta pap saing bai thanng nai. Are being saing bai thanng nai de, saing bai thanng ya, abo chung le si ya. Khe Reang chung nang ha, chung choung ha, bo nangthaohmo baoh ye chung saing ha. Being lanai de, la ya de, tma ong nai de, being lanai khe chung phruh khe thaoh tongma kau ya le koi nai. Being la ya ong mai ou, kintu chung Reang le saing ha. Akhe bung sa ha, ta nrao bo akhe saingphi ou, nrao bo aokchai le nrao le brekhe mane identification brekhe khe nai, sning ni mung le brekhe ri nai. Ang khe sa chini to gbangma source tong ou. Toba are pho no chung je choungmo khe, Bru songrongma mto, songrongma to chini kulo de. Mtai se koi ne, songrongma chini mtai ong na le. Abo jehetu songrongma mthoh Isor ni mmung samung dang ou ba, songrongma mthoh no chudri rao no, are sorry, chini aokchai rao no identification mane sonaktokari ba chung sini nai. Bo bung Hamko Rai Reang, mpha mung are, para are, ei are, sei are, bung no chung sini ou, ebong bung chini somaj ni ekjon chini aokchai hisabe samung tang ou. Are hing ye chung ekta certificate ba authentication ri nai. Abo ni loge yo bini photo toto tongnai. In addition, pasapasi aro chini somaj ni odhipoti bung ekta matang counter sign hing ye, bo kau boi no hing ye bung pho no ekta seal ri nai. Abo ong khe, nrao ni, aro bung proshno khe phi ou, nrao ni somaj odhipoti ba authenticated de, mane, sorkar swikriti rimo de. Hing khe chung to ek kautha bai chini samai ou, chini somaj odhipoti le sorkar chung no certificate rimo tong ou. Tre keha ni kuno community ni taoh bo kroi kho, je bo se first. Chung government se samai ou, chini Reang bo Khoba Reang, Bromnang Khoba Reang, bini thing se keha certificate tong ou. Abo jokhon certificate tong ou hing khe bung best hing ha, bo no nrao ni procedure. Ta tre being chung no follow khe tong ou do. Brao pho ta le ek tal pho nangnai, Jamatia pho nangnai, aokchai se bang tha da le brao pho. Saing thou. Ta saing no le hing ya. Kintu brao khe ta atkai tong ha, nrao ni somaj odhipoti certificate de tong khe kroi. Khe nrao no brekhe chung somaj odhipoti hing sikar khe nai ba. Ta chini bangma tong ou chini somaj bo. Ang Chudri, ang Kaskau, ang Rai, sogusi to, sasa, sasa declare khe naima. Ta nrao aokchai, aokchai, aokchai. Nrao pho sasa declare se si ya. Ma bo authentication kroi. Ta bini boido, boido, boido ongnai rao. O bini le kintu authentication lekha tong ou. Bangma certificate tong ou bini le. Bung le o je thing pho nini police ha pho, daita thanng pho, court wo thanng pho, bung le, aini khe certificate tong ou. Je certificate issue khe nai rao kaham, abo dei ma songstha rao bung no khe tong ou. Khe bini abo ni dam tong ou, bung je thing no kau sa samai. Ta bung no jodi se nung no kuno office adalot wo thanng khe, are nung je somaj odhipoti, odhipoti ni ma lekha tong khe bung le tao tikhlai ri mai ou. Nai di aini lekha ri tong kroi. Khe bung le abo je sungnaiha le phruh khlai ma thanng nai se. Mamo khe government se bung no recognize rimo. Abo dei bo ye, chung abo dei khe sai ha, tini miya no ano sa ou je nrao ni abo, Rajyapal ongprao ye, bo le nangmo no hing ye ongprao ye Tripura sorkar wo hoihnai bo. Hoito khlai sini khe hoih thanng nai, er moddhe chung tma khe nang nai, brao pho no sa ou, nrao ekta skang identity card ripai ye, sara Tripura wo kirokom nrao ni aokchai tong ou. Are ma to hunya aokchai ya, sunya aokchai ya, jebo janya aokchai ma ong nai. Mane boi bimani aokchai na khe. Ani apa tongmani, abo dei khe ta khe di, abo je se false mai hing khe nrao pho khe bejal ong nai. Ta ang no, ta ang ayong no aokchai hing di ha. Bung aokchai ni office sning yang tong khe, ma bo je khe rung yang tong khe, abo ong khe ekta false brao certificate rimi hing chung no rao nai. Abo dei ta khe di, kaham khe ri di, ta ang bo no chung no register maintain khe nai, photo pho tui nai, ebo nrao no I card ri nai. Nrao pho jokhon je kuno zaga thanng khe, abo I card no khasing di. Kuno osubida kroi. Nrao no I card rimo mane kma, nrao no chung sning rimo ni se. Abo ong bai ye aokchai ebong boido. Chini mthoh ni pokho theke chung government bai salai tong ou, miya ro tribal welfare doptor ni minister no bo chung sa ou ha, bung pho no sa ou, thik ase, nrao jehetu akhe khe ha ba Rajyapal no thing thanngmo bung pho no nuh ha, bung no pho no photo share khe ha, bung pho sa ha, thik ase, nrao abo dei khe tui di, proposal tui di, ang abo no file put up khe nai, ba abo dei khe chung brao chesta khe nai. Ang bo ye, bo ekta chini, mane khub karjokori podokhep, chung bono joto, ang tini sa khe khlai mai thangnai abo kau ya. Sale somoi nangnai, somoi kroimani tini ya, ko tini miya register khe kumo somoi ma rao, akhe mai nai ya mo ko, bo mas le mai mai phi ya ni, abo dei khe le kintu nang pho chinta dhara khe nang. Bo le just start school suchona khe mse. Saing ya khe le mai ya. Saing di, saing khe se mai nai. Siya nai nang nai. Bo scheme tong tong. Kroi. Abo scheme mai, mai moto ni khe se nung saing nang. Nung scheme se siya khe nung saing pho mai ya. Nung saing se saing ya khe nung mai, mai rao le hakchama song thanng nai. Ang bo ye chung, bo chung scheme tongwi siha, siyong siha, brekhe tongwi si, puja parbon committee hing ye government thing yo ma tang keha tong. Aro jemon Matar Bari jara pusenai rao, brao mai ou, Mahadev mondir pusenai rao mai ou, Lokhinarayan mondir Agartala pusenai rao mai ou, puja parbon committee chini mondir ni jabo daily je prosad paimo, abo pho kintu sorkar se man nai. Je matro chini bo taoh Songrongma mondir, Longtrai mondir, aro chini Sibrakho mondir, je matro register ong ye, no ma tang mari nai, ko honorarium ba remuneration ri nai, abo mondir wo prosad baro mamba pho kintu sorkar se man. Abo bo ye chung bono ekta ma khe nai, nrao ni ekta mondir ong khe, ekjon khe bo aokchai, ekjon khe bo chini Kaubru bai khe barwa, Ingraji bai khe helper. Ekjon khe priest, ekjon khe helper. Abo ni khe chung protita mondir wo duijon ni ekta provision tongnai. Abo ni khe chung dabi khe nai, tini chung mukho uddesho ro ayong, ang bono sangatik babe dhonnobad ri ou, sangatik babe bung je prochesta khemo, abo bo ye bung ang no, ang bono sangatik babe appreciate khe ou, mane bono bahoba ri ou, bono sahos ri ou, bono ashirbad ri ou, bung ta ha bono kaham khe tang ong thou. Kaham khe ta register maintain khe nang thou. Nrao joto I card la phai khe central ni chini ekta aokchai boido committee, mane central committee. Je matro nang central committee ong thanai, nang ni aro president, vice president, vice president keha thak ya pho nang khrouhbroi pho khe mai ou. Tarpore secretary, secretary keha thak ya pho nang kintu, mane assistant secretary hing no tin char jon abo khe mai ou, cashier, tarpore nini bibhinno rokom member, abo dei khe nang bibhinno chini district level ba sub division level tui ye nang ekta committee kha di. Je matro nang committee strong thangnai, chung aphuh nang no I card ri ya khe. I card ri ya, chung nang no power ri nai. Jemon taoh boro, chini bo, boro, bo chini bylaw. Bo bylaw wo chung koita tong, boro nini bo chini kuno, are ani chung no khubai sam ya. Ro sorkar ni thing yo permission la ye, Bru Songrongma Mthoh ni mdei yo, chudri mthoh tong ou, juai mthoh tong ou, broi mthoh tong ou, kormochari mthoh tong ou. Taoh no boro loge yo uchih jugong phinai, aokchai boido mthoh. Mane aokchai boido ekta organization, ro chini loge phainai. Je matro ong thangnai, abo ong khe chung nrao no authorize ri nai, nrao ni committee no, nrao ni state level no, nrao jokhon tre tre jokhon bang thangnai, nrao no I card ri nai. Boido khe boido ni ri thanng di.